Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mulai minggu ini, saya ingin menyampaikan satu lagi siri khotbah daripada sebuah buku dalam Alkitab. Nah, tidak berapa lama dahulu kita telah mendengar suatu siri khotbah dari surat Kolose dalam Perjanjian Baru. Dan kali ini pula, saya ingin menyampaikan khotbah bersiri dari buku Ulangan dalam Perjanjian Lama. Saya berharap dan berdoa, semoga pesan-pesan ilahi yang terkandung dalam buku ini bukan saja akan membangunkan iman kita, tetapi juga mendorong kita untuk menjadi lebih taat kepada perintah Tuhan. Tuhan yang telah merahmati umat-Nya, merahmati kita semua dengan berkat-berkat perjanjiannya. Nah, khotbah yang pertama ini adalah berdasarkan buku Ulangan, bab 1, ayat 1 hingga 45. Sebahagian daripada teks ini tadi sudah pun dibacakan. Khotbah ini berjudul Pelajaran dari Masa Lalu. Mari kita memulai dengan berdoa. Blessed are you, O Lord our God, whose instruction is perfect, restoring the soul, whose ordinances are true and are righteous altogether. So may the words of my mouth and the meditation of all our hearts be acceptable in your sight, O Lord, our rock and our Redeemer. Through Jesus Christ, our Lord. Amen. Saudara-saudari, salah satu mata pelajaran kegemaran saya semasa di sekolah menengah ialah sejarah. Malah sampai hari ini, saya masih minat mendengar tentang sejarah, khususnya sejarah negeri Sarawak, yang tidak banyak disentuh dalam sukatan pelajaran sejarah di sekolah kebangsaan. Namun, mempelajari sejarah oleh kerana minat seperti ini, tidaklah membawa makna yang besar jika ia sekadar timbul dari rasa ingin tahu. Nah, lain pula ceritanya jika kita mempelajari sejarah demi masa kini. Sering dikatakan bahawa satu-satunya yang kita pelajari dari sejarah adalah hakikat bahawa kita tidak belajar dari sejarah. Pengajaran dari masa lalu sering dilupakan dan hanya menjadi relevan setelah kesilapan yang sama di masa lalu diulangi. Nah, buku Ulangan bermula dengan suatu imbauan sejarah. Sebelum Musa menyampaikan perintah dan ketetapan Tuhan kepada generasi baru umat Israel, dia terlebih dahulu mengenang peristiwa-peristiwa yang terjadi selama tempoh 40 tahun bangsa Israel mengembara di padang gurun. Selepas mereka dibebaskan Tuhan dari perhambaan di Mesir, dan selepas mereka mengadakan perjanjian dengan Allah di Gunung Sinai. Nah, buku Ulangan mengandungi pesan terakhir daripada Nabi Musa kepada umat Israel sebelum beliau meninggal dunia. Musa menyampaikan amanat terakhirnya menjelang waktu umat Israel bersiap-siap untuk berangkat memasuki tanah Kanaan, yaitu negeri yang dijanjikan Allah kepada Abraham, bapa leluhur mereka. Dalam Kejadian pasal 12 ayat 1 dan Kejadian pasal 15 ayat 7. Nah, inilah suatu titik penting dalam kisah umat Israel ketika Tuhan sedang menunaikan janjinya kepada Abraham. Maka tidak heranlah frasa tanah yang dijanjikan kepada nenek moyangmu kerap diulangi dalam buku ini. Nah, sebagai sebuah pesan, buku Ulangan berbentuk sebuah khotbah. Apa yang kita baca hari ini sebagai sebuah kitab, sebahagian besarnya merupakan sebuah khotbah yang disampaikan oleh Musa kepada umat Israel ketika mereka berada di dataran Moab, yaitu di seberang Sungai Yordan, di sempadan barat tanah Kanaan. Buku Ulangan merupakan sebuah khotbah tertulis
yang tentunya panjang lebar dan menyeluruh. Melalui khutbahnya itu, Musa menyeru, Musa merayu, Musa mengingatkan orang Israel agar hidup taat dan setia kepada Allah setelah mereka memasuki dan hidup di tanah perjanjian kelak. Ucapan Musa dalam buku Ulangan bermula dengan suatu imbauan sejarah atau suatu preview sejarah. Sejarah perjalanan umat Israel dari Gunung Sinai ke Tanah Kanaan, tempat di mana mereka sampai sekarang. Mereka sudah sampai di sempadan Tanah Kanaan. Nah, pun begitu, Musa mengimbau sejarah bukan semata-mata untuk mengenang masa lalu atau untuk merakamkan peristiwa-peristiwa lampau. Sebab peristiwa-peristiwa besar dalam sejarah umat Israel boleh kita baca dalam buku Keluaran, Imamat, dan Bilangan sebelum buku Ulangan ini. Dan hanya insiden-insiden terpilih sahaja yang diimbau oleh Musa dalam Ulangan bab 1 ini. Mulai dari ayat 6 sehinggalah ayat 46. Dan apa yang dipilih oleh Musa di sini, dia sebutkan untuk menyampaikan perkara-perkara penting kepada Israel tentang masa kini dan masa harapan mereka nanti. Dalam ucapannya yang terakhir, yang terbesar dan pastinya yang terpanjang dalam hidupnya ini, Musa bermula dengan menyeru umat Israel untuk tidak melupakan masa lalu. Saudari, demikianlah buku Ulangan bermula. Dengan sebuah ringkasan tentang kisah Israel sejak mereka berangkat dari Sinai dahulu. Itulah yang menjadi latar belakang bagi perintah-perintah Allah yang akan disampaikan oleh Musa dalam bab-bab berikutnya dalam buku ini nanti. Setelah Israel dibebaskan oleh Allah dari Mesir, dengan kuasa yang hebat dan mukjizat yang besar, mereka kemudian sampai di Gunung Sinai dan Tuhan memberikan hukum perjanjian kepada Musa. Sebahagian daripadanya adalah ke-10 perintah yang kita ketahui. Tuhan memberikan hukum perjanjian ini untuk disampaikan kepada segenap umat Israel. Dan di Gunung Sinai, di sana mereka mengikat perjanjian dengan Allah. Nah, permulaan dari Horeb, seperti yang tercatat dalam Ulangan pasal 1 ayat 6, Horeb adalah nama lain bagi Gunung Sinai. Permulaan di sini menunjukkan suatu keberertian, suatu signifikan yang begitu penting bagi generasi baru orang Israel yang sekarang berada di sempadan Tanah Perjanjian. Dan juga bagi anak cucu mereka di kemudian hari yang akan mendengar kitab Ulangan ini dibacakan kepada mereka. Nah, itu berarti mereka dikehendaki untuk hidup berdasarkan apa yang telah berlaku di Horeb dahulu. Nah, yang menariknya, mereka sebenarnya tidaklah hadir di sana. Mereka adalah generasi kedua yang keluar dari Mesir. Mereka yang mendengar khutbah Musa ini dahulunya sama ada masih terlalu kecil ataupun masih belum lahir ketika ibu bapa mereka bertemu Tuhan di Gunung Sinai. Namun di sini Musa menyamakan mereka dengan generasi terdahulu. Seolah-olah Tuhan berbicara kepada kita yang hari ini berada di sini, berbicara kepada kita dahulu di Horeb. Nah, generasi baru tersebut dan malah generasi-generasi yang berikutnya dicabar untuk mempercayai Tuhan secara pribadi. Sebab di Horeb dahulu, Tuhan mengadakan perjanjian dengan bangsa Israel dan seluruh keturunan mereka. Selanjutnya, dalam Ulangan pasal 1 ayat 9 hingga 18, Musa mengenang hal yang berlaku dalam Keluaran pasal 18 ayat 13 hingga 27 dahulu. Apabila Israel keluar dari Mesir, bukannya mudah bagi Musa untuk memimpin bangsa yang besar itu. Kerana dia harus menyelesaikan masalah-masalah baru dan mendengar keluhan-keluhan mereka. Maka Musa melantik 70 orang pemimpin masyarakat untuk membantunya menguruskan hal ehwal rakyat. Nah, mengapakah Musa
memilih untuk mengenang peristiwa ini? Sepertinya ia tiada kaitan dengan persediaan untuk memasuki tanah perjanjian. Nah, ia dimuatkan untuk mengingatkan mereka akan kesetiaan Tuhan. Kesetiaan Tuhan kepada janjinya. Janjinya untuk memberkati Abraham dengan keturunan yang banyak. Sebab dalam Kejadian pasal 5 ayat 15, Allah berkata bahawa keturunan Abraham akan menjadi sebanyak bintang di langit. Dan persis itulah yang dikatakan Musa dalam Ulangan pasal 1 ayat 10. Tuhan Allahmu telah melipat gandakan jumlah bilanganmu menjadi tersangat ramai. Dan sesungguhnya ketika ini ramainya kamu sudah seperti bintang-bintang di langit. Janji Allah kepada Abraham telah dipenuhinya. Umat Israel menjadi begitu ramai sehingga harus ditakbir dengan cermat. Allah ternyata setia kepada janjinya, malah akan memberkati mereka lebih banyak lagi, seperti yang tercatat dalam ayat 11. Jadi natijahnya adalah jelas. Jika Allah setia memenuhi janjinya dengan memberkati Abraham dengan ramai keturunan, dia tentu boleh dipercayai untuk memenuhi janjinya yang satu lagi, yaitu untuk memberikan tanah Kanaan menjadi tempat tinggal dan warisan bagi keturunan Abraham, umat Israel. Tuhan pasti tak akan mengecewakan mereka, sebab dia sudah membuktikannya. Nah, dalam ayat 19 hingga 46 pula, Musa mengenang kegagalan generasi pertama umat Israel dahulu untuk memasuki tanah perjanjian. Bahagian ini tertumpu pada kedudukan mereka yang terhenti atau tersekat di Kadesh Barnea. Dalam ayat 19, Israel bergerak dari Horeb di selatan semenanjung Sinai ke Kadesh Barnea di utara, yang berada di sempadan selatan tanah Kanaan. Kemudian lihat dalam ayat 46. Mereka masih lagi di Kadesh Barnea. Generasi pertama di Kadesh Barnea dahulu berada pada kedudukan yang sama dengan generasi kedua di dataran Moab sekarang. Sebab itulah Musa amat prihatin supaya mereka tidak mengulangi kesalahan generasi terdahulu yang gagal memasuki tanah perjanjian, yang malah memberontak terhadap Allah. Saudara-saudari, Israel dahulu gagal memasuki tanah perjanjian kerana mereka takut dan tidak percaya. Mereka tidak mengimani janji-janji Tuhan. Mereka diberitahu, ketahuilah bahawa Tuhan Allahmu telah menyerahkan negeri itu kepadamu. Majulah dan dudukilah tanah itu. Jangan takut dan jangan merasa kecewa. Ulangan 1 ayat 21. Namun mereka tidak sanggup. Apakah penyebab bagi kegagalan Israel di Kadesh Barnea? Nah, menurut Mazmur 78 ayat 11 dan 42, mereka melupakan hasil kerjanya serta keajaiban yang telah ditunjukkannya kepada mereka. Ayat 42 mengatakan, mereka tidak ingat akan kuasanya. Saudari, Tuhan telah menunjukkan kebesaran kuasanya apabila membebaskan umat Israel dari Mesir yang perkasa. Namun keajaiban itu tidak kekal di hati mereka. Bahkan penyediaan mana dan air secara ajaib di padang gurun tidak meningkatkan iman mereka. Sudah tentu mereka gembira menerima semua penyediaan Allah itu. Tetapi mereka gagal menghargai kebaikan dan rahmat Sang Pemberi. Mereka bersungut-sungut, mereka cepat melatah. Sebaliknya mereka mengeraskan hati terhadap Tuhan. Saudara-saudari, jika berkat yang kita terima dari Tuhan tidak merendahkan hati kita atau membuat kita semakin percaya kepadanya, berkat tersebut akan mengeraskan hati kita dan melemahkan iman kita. Kita akan menjadi bangga diri
dan terlalu manja dan mula mengambil mudah, take for granted, berkat-berkat yang Allah sediakan. Nah, terdapat perbezaan di antara ketidakpercayaan, unbelief, dan keraguan, doubt. Ketidakpercayaan adalah isu kehendak hati manusia yang menyebabkan manusia memberontak terhadap Tuhan, seperti yang dilakukan Israel di Kadesh Barnea. Lihat bilangan pasal 14. Keraguan pula adalah masalah fikiran dan perasaan. Ia adalah pergumulan di antara ketakutan dan iman. Orang yang ragu-ragu berkata, "Tuhan, tolonglah aku yang kurang percaya ini." Dan Tuhan akan mendorong orang yang ragu-ragu dan menolong mereka untuk percaya. Tetapi orang yang enggan percaya akan mendapat penghakiman Allah yang adil. Oleh itu, di Kadesh Barnea, Tuhan kemudian memerintahkan bangsa yang enggan pergi menaklukki tanah perjanjian itu untuk mengembara selama 38 tahun lagi di padang gurun, sehinggalah semua generasi orang dewasa itu meninggal. Kemudian Allah akan membawa generasi anak-anak mereka yang mereka katakan akan ditelan oleh musuh. Generasi itulah yang akan Tuhan bawa memasuki Kanaan dan menaklukkan musuh serta menerima warisan keturunan Abraham. Demikianlah umat Israel tidak beriman di Kadesh Barnea. Dan Musa menyimpulkannya dalam ayat 32. "Kamu tidak percaya kepada Tuhan Allahmu," kata Musa. Mereka lebih takut kepada penduduk Kanaan daripada takut kepada Tuhan. Mereka tidak mempercayai kemampuan Tuhan untuk menunaikan janjinya. Ketidakpercayaan itu mengakibatkan ketidaktaatan. Tuhan telah memberikan janji dan ia menuntut iman. Dia kemudian memberikan perintah dan itu menuntut ketaatan. Perintah yang diberikannya adalah sarana untuk menunaikan janji-janjinya. Janji Tuhan diberikannya dengan murah hati, dengan percuma. Walau bagaimanapun, penggenapan janjinya itu memerlukan umatnya untuk taat terhadap perintahnya. Israel dijanjikan tanah Kanaan, tetapi mereka tidak dapat memilikinya sebab mereka enggan masuk ke dalamnya dan mengambilnya. Nah, prinsip yang sama terdapat dalam Perjanjian Baru. Tuhan menjanjikan kehidupan kekal dan segala berkat rohani di dalam Kristus kepada semua orang yang percaya. Semuanya diberikan secara percuma demi kasih kurnia Allah yang berlimpah. Namun, Tuhan memanggil kita untuk percaya kepada Injil dan mematuhi ajaran Yesus Kristus. Paulus menyebutnya sebagai kepatuhan iman, the obedience of faith, dalam Roma pasal 1 ayat 5. Saudara-saudari, itulah keprihatinan Musa dalam bab pembukaan buku Ulangan ini. Dia ingin membangkitkan iman di kalangan umat Tuhan agar itu menghasilkan ketaatan. Dan iman akan terdorong apabila kita mengingat akan kesetiaan Tuhan terhadap janji-janjinya. Yahweh, Allah Israel, adalah Tuhan yang setia. Saudari, jika kita ingin bertumbuh di dalam iman, kita harus selalu mengenang dan menghayati kesetiaan Tuhan. Episode tragis di Kadesh Barnea ini menjadi suatu peringatan keras kepada generasi baru umat Israel di dataran Moab yang akan menghadapi godaan dan cabaran yang serupa. Dan ini juga menjadi peringatan untuk kita hari ini. Israel di Kadesh Barnea melambangkan kecenderungan semula jadi manusia untuk tidak percaya dan tidak taat. Ketidakpercayaan akan membawa kepada pemberontakan. Oleh itu, Israel di Moab sekarang harus belajar dari masa lalu.
Dan kita hari ini juga harus mengambil iktibar dari kisah-kisah Alkitab seperti ini. Saudara-saudari, ketaatan itu penting. Tanpa ketaatan kepada perintah Tuhan, kerohanian hanyalah omongan kosong belaka. Nah, Tuhan memberi peluang kedua kepada umatnya untuk memasuki tanah perjanjian. Dan Musa tidak mahu generasi baru itu gagal seperti ibu bapa mereka dahulu. George Santayana menulis, "Those who cannot remember the past are condemned to repeat it." Mereka yang tidak ingat akan masa lalu akan mengulanginya. Oleh itu, Musa memulai ucapan perpisahannya dalam Ulangan pasal 1 ini dengan mengimbau masa lalu Israel untuk mengingatkan generasi baru itu siapa mereka dan bagaimana mereka sampai di tempat mereka berada sekarang. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, adalah penting bagi setiap generasi untuk mengetahui sejarah mereka, karena sejarah memberikan kita suatu kesedaran identity. Ramai orang berpendapat bahwa masa lalu itu sudah lapuk, sudah berlalu, dan tidak penting, atau tiada kaitan dengan hari ini. Itu salah. A.T. Pierson adalah benar ketika dia berkata, "History is his story." Sejarah adalah kisahnya, kisah Allah. Alkitab bukanlah museum tulisan yang sudah lapuk di telan zaman. Ia adalah suatu drama kehidupan yang mengajar kita tentang Tuhan yang hidup dan menyeru kita untuk mentaatinya. Amin.